Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái aijja hodin de Folostinor babute ar Yomonor babute, Iranor babute, ar ekkán sobse beca beci dhoóñr hóbor óilde Pakistanor babute. Last ókkole Pakistanor babute beci dhoóñr sintar hóbor hoiyúm onoráre. Ahér foijjonto hámaka sai, ahérottú Pakistanor gán hoiyúm. Te bái foila cúruttu Yomonor gán hoidde. Te onorá ziyán riport dekór óilde, yián óilde Yomon. Yomonor torfóttu onorá yar age hoilam añí 4 din age, Yomonor torfóttu 4 din thaim diyé, 4 dinor bútore zodi hána zodi Gazat goilto no dóile Yomonor torfóttu hoiyé de añára hámla cúru goijjúm. Riport yián onoráre añí yar age diyí. Te bái za riport or mazé samne aigiyói de Yomonor torfóttu bóle operecon uggúa solaiyé. Hoçé doijjar mazé 4 din furai giyói, hána aci goilto no dóile yiánolla bóli Yomonor torfóttu mani buzá zadde operecon zibá mani Red Sea mazé sola de asé, Amerikar ar Israelor opposite ziín códori goré de ki ókkol asé, cip ókkol asé, cipor uore hámla gorí sola duwa. Te bái operecon uggúa solaiyé, ar opereconor fura fur detail no fai, kintu riport or mazé sirif eddúr faiyé de Yomonor hóudir torfóttun mani zibá operecon yar age solail, endilla hon abar sola cúru gorí di félaiye, sirif itarar torfóttu hoiyé de detail diyé de, sirif kiyór zoriya Gaza mazé hána faní ar endilla ziín ki asé, karon ókkol asé, Israelor torfóttu bondó goijjé de tolla bóli añára hámla ibáre abar cúru goijjí de, en hoiyóre hoiyé. Te onorá ettún monot táibo, yar age 4 din age itarar torfóttu uggúa ki dil, warning dil Israelore 4 din, red line din, 4 din cross ói giyói. Toóu zeto mane hána goilto no dóile itarar torfóttu ki goilló diya, operecon sola cúru goijjé diya. Te bái ekkán sobse beca beci dhoóñr hóbor óilde Iranor babute. Te bái en thaimor mazé Iranor nuclear site ókkolor uore hámla goríbo hoi dóñk de thaimor mazé ekkán dhoóñr hóbor muúntu aiccé, yián óilde onorá fusó, Iran ar Racia, Caina, tará tiní dece ekku fúañti navy drill mani doijjar mazé kibábe loraittu basa za, kibábe hámla gora za, íinor babute tará tiní decór military ókkol mani ziín ókkol asé, navy force ókkol asé, tará drill ókkol goré, training ókkol der, en hoidé fúna giyé. Te bái e hóbor gán fúni añáttun kúci lagé, kintu onoráttu no laibo, kintu hodunor bútorottu gom no lage, endilla beca beci asé, ziín niki Israel, Amerika, endilla Europe dec ókkol asé beca beci ki, e hóbor yián faiyóre tarár torfóttu ocánti laibo. Ar Iranor fúañti Racia de Caina sáñt di zadde yiánolla bóli aijjó foijjonto Israelor torfóttu ar Amerikar torfóttu hámla goitté dhorar. Buijjó né bái na? Kiyólla hoilé Racia, Caina hoóde ítara support mani beca beci dhoóñr support, ítara beca beci ar hás gorí Raciar torfóttu ekkoré hátiyar uddá diyóre support ókkol goré Iranoré. Te bái en thaimor mazé navy drill gora hoilé ekkán beca beci dhoóñr bol ar himmot Iranolla bóliyóre. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babute. Onorá hoiyí de endilla kiyar torfóttu, Amerikar torfóttu lattát mazé Donald Trumpor torfóttu direct hoódde, mani ki goríbolla, Irane zodi nuclearor babute zedún zankari asé, zedún document asé, íin zodi añárar átot no der dóile, añárar loi drill no gorér dóile, añára Iranor uore hámla goijjúm, en hoiyé lattát hoóat asé. Kintu aijja abar zibá onorá riportot dekóra, Masud Pezeshkian, zibá Iranor president, ibár torfóttu hoiyé de. Te bái ibár torfóttu hoódde mani añára bilkúl dóñkor tole ki no goijjúm, añára honó drill no goijjúm, añára honíkkalla hotá no hoiyúm, añára ki der dóile, dóñk der dóile añára hoiyúm, dóñk no der dóile. Kintu ibár torfóttu hoódde zattú zeén mone hoó en gorgói, mani ibár hotá óilde mone hoilé Amerika de Israel hámla gorók, añárattú ki no goijjúm, hotá no hoiyúm, ítarar lói negotiation no goijjúm, nuclear deal no goijjúm. Agor zodi se tará tebilor uore aiyóre hotá hoór dóile añára goijjúm. Te bái, yián lattát Iranor torfóttu juab diya asé, onorá yar agor zibá Iranor foreign minister asé, ibár torfóttu lattát mazé juab diyé de endilla Amerikare, inor babute añí onoráre hoiyí. Kintu ya ibá zibá dekór onorá ibá óilde president, ibár torfóttu no hoiyé de zettú zeén mone hoó en gorí faribó de, kintu añára dhorot, ar dhoror tole aiyóre, dóñkore dhoraiyóre añára bilkúl hotá no hoiyúm, Amerikar lói negotiation mani hotá no hoiyúm, mocuwara no goijjúm nuclear dealor babute. En hoiyóre hoiyé. Te bái ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Gazar babute. Israelor torfóttu aijja hámla goijjé de, hámla gorónor zoriya Rafa hoilé Ijiptor dháke ziyán elaka asé Gazar, yiánor mazé tin zon lóti manúic mara giyé hoiyóre riportor mazé hoiyé, air strike goijjé. Te bái ekkán riport onorá ziyán Al Jazeerar ekkán aiccé, ei yiánor mazé kintu ancto zon hoiyóre hoiyé, endilla ancto zon lóti tin zone, 11 zon lóti manúic aijja Israelor torfóttu hámla goríyore mari félaiye de buzá zar Gazat mazé. Te bái Kotoror mazé hon hotá yó soler de endilla buzá zar, Hamas loiyóre endilla ziín ki asé, Israelor team giyé hotá babute, 2 lombor pecor dealor babute hotá ókkol soler, kintu Israelor torfóttu lattát mazé hámla gorát asé Gazar mazé, endilla aijja yó Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya 11 zon lóti Folostinor Gazar manúic mara giyé, yián riport mutabek buzá giyé. Toi bái, arekkán hóbor óilde West Bankor babote. West Bankor babote arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde West Bankor mazé lattát mazé manúic ókkol giraftar gorí gorí zará mari félai di asé. Toi bái, háilla onora aijja yó Israel torfóttu Nablus hóde za céher asé, yíanottú uggúa onora zibá dekór uggúa hóicca fua, nojuwan fua, ibáre Israel torfóttu Nablus céher asé de yíanottú, yíanor mazé elaka yíanottún e giraftar goijjé hoiyóre riportor mazé lok fua giyé. Israel torfóttu gura bura hóicca kessú no sai, bekkúnore giraftar gorí zar. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde uggúa Canadar dhoóñr political leader torfóttun Gazar babote ekkán beca beci dhoóñr hotá hoiyé. Toi bái, ibár torfóttu hoiyé de, toi Gazar mazé ziín ki gorá félaiye, aijja 2 din foijjonto ziín ki ókkol, karun ókkol bondó gorí félaiye, ar endilla Gazar mazé hána fina ókkol zaito no dedde asé, illa beca beci sis ókkol asé, ziínore Israel torfóttu bolok gorí félaiye, zaito no der, ínore abar ki goró, kúli don hoiyé. Ar ibár torfóttu ekkán sobse dhoóñr hotá hoiyé de, óilde honnán banor bái, hána fina ziín asé, ziín aid ókkol, modot ókkol asé, ziín loi jan basé de sis ókkol asé, hána fina ínore political hamor mazé estemal no gorón sa. Mani Israele hána fina bondó gorí gorí political banai félar kucíc gorér. Etolla hána fina ínore loi gorí ar illa electric ókkol loi loi, dhoóñr dhoóñr sis ókkol ziín háile no háile manúic mori zagói, ín loi gorí political loi gorí no bodolibólla buli gorí Israelore mana goijjé. Toi bái, aññí onoráre yá ziín hoiyúm, ín óilde Pakistanor babote hoiyúm. Toi onorá uggúa lamba dait dekkó de ail zagar mazé, Pakistanor mepor mazé. Toi rel yían, ziyán tren hoóir, tren yían e zaga yíanottú e zaga zadde yían, endilla tren. Toi bái, ze gurúfottú ki goijjé, tren ziyán asé, yíanore ki goijjé, endilla hijack goijjé. Hijack goijjé de beca beci endilla gurúf íba óilde, onorá zibá dekór, gurúf íbar furu sob detail di, yían report no detail, aññí onoráre gurúf íbar torfóttu ki goijjé de, ar manúic ókkol hodúnore ki goijjé de, mane hijack goijjé de, yíanor mazé hodún itará mara giyé, illa Pakistan armyr torfóttu ki goijjé, onorá detail di, onorá to eçé to zekót diya, zibá Balochistan Liberation Army hoiyóre tará uggúa gurúf, Balochistanor elaka yíanore tará ki goittó sa, alok gorí tará dec banaitó sa, Pakistanottú alok gorí gorí. Toi bái, gurúf íbar torfóttu e tren yíanore hijack goijjé, toi tren manúic ókkol uçér de thaimor mazé itará yó mani illa passenger ói hísafe uiththé, uçí baade last tará hátiyar ókkol loi endilla ki goijjé, endilla tren olaré yó mari félaiyé, ar endilla beca beci ziín endilla Pakistanor political or ham ókkol goré de manúic ókkol bóle accíl 10-15 zon, ítararé yó mari félaiyé. Endilla aró beca beci gura fuain, maiya fuain ze ziín asé taráre no mare, taráre eri diyé. Eén hoiyé de fúna giyé. Toi bái, endilla óile ziyán hijack goijjé de asé, yíanor hálot ehón soler de hondilla gorí, beca beci manúic endilla ki goijjé, kintu ziín Pakistanor army ókkol asé, ziín endilla commandos ókkol asé, tarár torfóttu zaiyóre endilla rescue ókkol goijjé, beca beci manúic ókkolore tren yíanottú. Toi ítarar torfóttun ítararó endilla opposite hámla goijjé de, ére beca beci ítarar endilla Balochistan ziín Liberation Army asé, tará yó mara giyé. Onorá inor report diyum. Toi bái, endilla óile mamela beca beci betal óiye. Kiyólla hoilé beca beci manúic gura trenor mazé, tren hijack goijjé mane gura trenor mazé manúic ókkol beca beci accíl. Toi bái, onorá report sai, ziín manúic ókkol hodún mara keén keén gorá giyé report ín sai. Toi bái, Pakistanor armyr torfóttu commandos ókkolottu zibá operation solaiyé, operationor report aiccé de, report mutabek bóle bái, 155 zon, mane 155 zon lóti ziín manúic ókkol trenor mazé accíl, taráre rescue goijjé, taráre basai loiyé, ar bóle tarár torfóttu hámla gorónor zoriya, mane ziín commandos ókkol asé, Pakistanor army ókkol ziín commandos ókkol asé, training diya, tarár torfóttu hámla gorónor zoriya 27 zon lóti ziín militant group asé, ziíne ki goijjé, hijack goijjé, ki goré, trenore hijack goijjé ze militant group ókkol accíl, rebel group ókkol, taráre mari félaiyé eén hoiyóre reportor mazé hoiyé. Toi bái, kessú endilla aññí onoráre moto sóbi ainné, aññí tará video dahái no farir. Toi ziín endilla operation ókkol solaiyé, endilla armyr torfóttu onorá fisóttu dekó diya zaga yíanor mazé armyr fisóttun endilla commandos ókkolottu beca beci operation ókkol solaiyé, ar endilla ziín political leader ókkol asé, dhoóñr dhoóñr endilla giya asé, zibá prime minister onorá dekór kunottún Shehbaz Sharif, ibár torfóttu endilla dhoóñr boyan diyé, tar torfóttu hoiyé de mani ahér foijjonto, mane zettún fán fura manúicoré ki gorá no za, rescue gorá no za, éttún foijjonto ki goijjum, mane itarár loi lattát hámla gorá zaiyum. Toi bái, en óit fare Pakistanor army endilla commandos ókkol kessú luksán óit fare, tarár foijjonto asé report no ai, onorá ziín sóbi dekór, endilla rescue goijjé de manúic ókkol, ziínore kintu basai, basai, basai kessú zun zun trenottú nelai félai faijjé, taráre mari félai, trenottú zun nelai félar, un nelai félar, endilla asé foijjonto kintu operation solat asé, kiyólla hoilé trenor mazé manúic honó 150 no, buijjó né bái, reportor mazé mesal 150 hoiyé diya. Endilla buzá za de aró beca beci manúic trenor mazé asé foijjonto táki ai. Sirif ki táki de, manúic táki de, buzá za de háñt añc zon ziín mara giyé. Ín baade aró beca beci ziín militant group ókkol asé, ziíne hijack goijjé, tará yó asé foijjonto endilla beca beci endilla trenor mazé táki giyé de yían, endilla ki report mutabek ar manúic ókkol ziín rescue goijjé, ínor detail mutabek buzá zar, aró endilla group or manúic ókkol hijack goijjé de ítarar de, ar zibá pablik ókkol beca beci táke. Te iba ziba añí onora liberation group hoiya Balochistan, te iba army group iba beca beci mozbut. Te itara beca beci illa Pakistanor mazé ar Iranor mazé itara ki gore, beca beci hamla ókkol gore. Kiyólla hoile ziyán Balochistan hoó yíanor mazé endilla Pakistanottú kissú elaka gole ar ziyán Iranot asé, Iranottú elaka gole, tara ki gore, Iranottú de ei Pakistanottú zaga yían loiyóre tara ki goittó sa, ekkán dec banaibolla sa. Tara dec mane Balochistan hoiyóre dec banaibolla sa. Etolla tara torfóttu Iranor mazé ar Pakistanor mazé beca beci endilla attack ókkol gore, beca beci manúic ókkol luksán gore, hár bosór gore, hár bosór ekkán ekkán itara torfóttu luksán gori za Iranor mazé de Pakistanor mazé. Te iben aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te iben onora buzi faijjó buli acá gorí. Te endilla ar beca beci hóbor ókkol asé iben, endilla Middle East or mazé ehón, Syria to, ar endilla Lebanon, hár zagar mazé ehón beca beci endilla oin oin soler. Te iben hóbor ki hoiyum, añí to dinor mazé uggwá hóbor banai onorare detail loi zeddur buzai fari, ar zeddur buzai buzibolla buli onora detail loi beca beci kucíc gori onorare añí hoi di. Hóbor kintu beci saile añí endilla 10 minit, 10 minit, bohoma 15 hóbor banai, matottu Middle East or hóbor zin asé, in bilkul no furaibo bái, edin hóbor asé. Te iben onora beca beci important zin asé, zin detail loi important añí onora buzai faijjum. Inore loi onora muntu añí ki gori de, mane endilla hoi di. Te iben aijjar hóbor óilde eddur.